이제 보이네요. 네, 안녕하세요. 저는 샤론 로즈 마스터 김세윤입니다. 반갑습니다. Herkese merhaba. Ben Sharon Ozmaster Kimse'nin tanıştığıma çok memnun oldum. 네, 지금 제가 이제 오늘 정용우 임미선 본부장님들의 초대를 받아서 오늘 여러분들께 저의 이야기를 들려드리게 됐는데요. Star Master Jun ve Mison'dan bir davet aldığım için bugün sizlere hikayemi paylaşacağım. 지금 이제 들어오기 전에 터키 시간을 보니까 지금 10시더라고요. 아침 10시 맞죠? Ama başlamadan önce Türkiye'de saatin şu an sabah 10 olduğunu duydum. 네, 이렇게 아침 일찍인 시간에 벌써 80명이 넘는 분들이 이렇게 들어오셔서 저희 이야기를 들어주신다고 하니까 너무 감사하기도 하고 제가 또 오늘 많은 이야기들을 여러분들께 전달을 해드릴 수 있으면 좋을 것 같습니다. Sabahın erken saatinde şu an bile 80 kişiyi aştık. Böyle benim hikayemi dinlemek için geldiğinizden dolayı çok teşekkür ederim. Size böyle güzelce hikayemi anlatabilirim umarım. 네, 저는 이렇게 제 애터미가 제가 이제 벌써 한지 6년 차가 됐거든요. Ben Atomi'ye başlayalı 6 yılı geçti. 그래서 저의 6년의 이 애터미 동안 애터미 사업을 한마디로 해보자면 바로 애터미를 아시나요? 이렇게 말씀드릴 수 있을 것 같습니다. Bu yüzden 6 yıl boyunca bu işi yaptığımda aslında ilk söze girdiğim tek kelime varsa o da Atomi'yi biliyor musundu? 네, 다음이요. 저는 이제 시작하기 전에 제 소개를 하자면 제 이름은 김세윤이고요. 나이는 이제 31살이고 이제 한국의 경기도 화성이라는 곳에서 사업을 하고 있습니다. Bu yüzden kendimi kısaca anlatırsam ismim Kimseyon, 31 yaşındayım ve memleketim Kore ama Kore'de bir şehirde de onu bilmediğiniz için yazmadık. 제가 애터미를 하기 전에는 저는 평범한 직장인이었어요. Atomi'yi yapmadan önce de çok normal bir şekilde bir şirket çalışanıydım. 저는 원래 이제 대학 때 호텔 경영학과를 졸업을 하고 일반 직장에 취업을 해서 회사를 다니고 있었는데요. Üniversitede aslında otel işletmeciliği ile ilgili bir bölüm okumuştum ama iş hayatına gelince de normal bir şirkette çalışıyordum. 대학을 졸업하자마자 취업을 하게 됐어요. Okuldan mezun olur olmaz bir şirkete girebildim. 그렇게 해서 이제 직장을 24살 때부터 다니기 시작을 했는데요. O yüzden 24 yaşımda iş hayatına başladım. 지금 이제 화면에서 보이시는 거와 같이 저는 25살에 애터미 사업을 시작을 하게 됐습니다. Ve ekranda da gördüğünüz gibi 25 yaşında da çok seviyeli bir şirket olan Atomi'ye başladım. 24살 때 이렇게 회사를 다니면서 여러 가지 생각이 들게 되었는데요. Aslında 25 yaşında böyle şirkette girip gelirken çok fazla düşündüğüm şey oluyordu. 혹시 여러분들은 여러분들은 현대자동차라는 회사 알고 계신가요? Siz de Hyundai denen araba markasını biliyor musunuz? 네, 현대자동차라는 회사에 제가 근무를 하고 있었습니다. 현대자동차 연구소에서 일을 했었죠. Ben de bu Hyundai'de aslında Hyundai denen şirkette çalışıyordum. Yani orada yönetim işine bakıyordum. 네, 되게 큰 회사였고 연봉도 좋았고 복지도 나쁘지 않은 회사였습니다. Çok iyi bir şirketti. Hani maaşı da çok iyiydi ve böyle refah olarak da çok güzeldi. 그런데 그렇게 좋은 회사에 어렵게 들어갔는데 왜 1년도 안 돼서 회사를 그만두고 애터미 사업을 시작을 했는지 그 이유가 궁금하실 것 같아요. Neden böyle çok iyi bir şirkete girip böyle çok zor bir şekilde girdikten sonra bir yıl bile geçmeden o işi bırakıp Atomi'yi seçtiğimi sorarsanız. 네, 다음이요. 그래서 저는 다른 일도 아니고 왜 하필 네트워크 마케팅 사업인 애터미를 선택했을까? 이것을 다 궁금하실 것 같습니다. Neden başka bir dal değil de aslında tam tersine bir network işi olan Atomi'yi seçmişimdir. Bunu merak ediyor olabilirsiniz. 다음이요. 제가 이제 회사를 다닐 때 많은 그 여성 직장인 분들이 결혼을 하고 이제 출산을 해야 하는데 아이를 보면 더 이상 일을 못하는 그런 상황을 두려워했습니다.
Ben şirkette çalışırken aslında kadın çalışanlar bir süre sonra çalıştıktan bir süre sonra evlendiğini, bir süre sonra da çocuk doğurmaya başladıklarını ve doğurduktan sonra da iş hayatının bittiğini gördüğümde çok korkmaya başlamıştım. 그래서 저도 저희 회사에 다니는 분들의 고민을 들으면서 아, 나도 7년을 일하거나 10년을 일해도 내가 내 미래를 보장할 수 없구나 이런 생각이 들었습니다. Bu yüzden aslında çevremdeki çalışanları gördükten sonra demek ki ben burada 5 yıl veya 10 yılda çalışsam sonunda böyle bir şeyle karşılaşacağım için geleceğime dair bir güvencem yok dedim. 그래서 저도 제 미래를 확신할 수 있고 mi래를 보장할 수 있는 그런 일을 하기 위해서 이직을 준비를 했었죠. Bu yüzden ben de geleceğe hazır olabilmek ve en azından bir güvence oluşturabilmek için araştırmalar yaptım. 네, 다음이요. 그래서 어떤 일을 할까 하고 이제 고민을 하고 있는데 갑자기 저희 어머니께서 이 칫솔을 가지고 오셔서 월 5천만 원을 벌겠다고 이야기를 하셨습니다. Bu yüzden tam ne yapacağım diye düşünürken de annemden bu diş macununu hani teslim aldım ve annemin bu lafını duydum. Ben ayda 735 bin lira kazanacağım diyordu. 네, 저는 어떻게 990원짜리 이 칫솔로 5천만 원을 벌 수 있겠냐는 그 의심이 들었습니다. Ben de nasıl bu 12 liralık fırçayla bu kadar para kazanabilirsin deyip şüphe etmeye başladım. 그래서 이 애터미 사업을 알아보게 됐습니다. Böylece Atomi işini araştırmaya başladım. 그리고 이제 처음 애터미 센터에 가서 세미나를 들어보게 됐는데요. Ve bir eğitim merkezine gidip Atomi semineri dinledim. 네, 다음이요. 이 사진은 이제 제가 홍콩 여행을 다녀왔던 사진입니다. Buradaki fotoğraflar Hong Kong'a gittiğimdeki bir seyahatten. 제가 회사를 다닐 때 이제 휴일이 생겨서 그때 다녀온 사진인데요. Ben şirkette çalışırken izin olduğum zamanlarda gittiğim seyahatin fotoğrafı. 네, 사진 속에 제 모습이 행복해 보이나요? Fotoğraflarda mutlu gözüküyor muyum? 네, 행복해 보이죠? Tabii ki mutluyum. 네, 저 때는 진짜 너무 좋았어요. 제가 원래 여행을 좋아하고, 낯선 곳에 말이 안 통해도, 잘 먹고, 잘 자고, 놀고 오는 사람이었습니다. Bu aslında yani böyle mutlu olmamın sebebi ise seyahat yapmayı çok seven biriyim. Anlamadığım bir dil, ülke bile olsa çok iyi bir şekilde yer, güzel bir şekilde uyur ve çok iyi bir şekilde eğlenebilirim. 그렇게 2박 3일을 여행을 잘 하고 돌아오는 비행기 안에서 갑자기 이 가슴 한켠이 되게 막막해졌습니다. Böyle 2 gece 3 gün tatil yaptıktan sonra uçağa bindiğim ana itibaren yüreğim böyle çok hızlı bir şekilde atmaya başladı. 네, 다음이요. 왜냐하면 제가 저희 가족이 생각났기 때문입니다. Çünkü ailemi düşünmem yüzündendi. 저희 가족은 항상 어렸을 때부터 여행을 많이 다녔는데요. Benim ailem ben küçüklükten itibaren de çok fazla seyahat yapan bir aileydi. 근데 제가 16살 때부터 저희 집안의 경제가 어려워지기 시작했습니다. 어머니의 사업이 실패했기 때문이죠. Ama ben 15-16 yaşına geçtikten sonra da ailemizin durumu biraz zorlaşmaya başladı. Bunun sebebi annemin işinde başarısız oluşuydu. 그렇게 어머니의 사업이 실패하고 저희 집이 그 경제적으로 어려움을 겪으면서 저희는 여행은 꿈도 꾸지 못하게 되었습니다. Annemin işi başarısız olduğundan ve ekonomik olarak da zorlandığımızdan dolayı artık seyahate gitmeyi hayal bile edemiyorduk. 그래서 제가 든 생각이 내가 직장에 다녀서 내가 매월 받는 월급으로 나는 가고 싶은 곳에도 가고 먹고 싶은 것도 먹을 수 있지만 우리 가족은 누가 책임질 수 있을까 이런 생각이 들게 되었습니다. Bu yüzden o zamanlar böyle düşündüm. Şu an bir şirkette çalışıyorum ve aldığım maaşla istediğimi yiyip istediğim seyahate gidebilirim ama şu an aileme bakacak. Hani onları böyle çekip çevirecek ne var diye düşündüm. 그래, 애터미 세미나를 듣고 나니까 나도 부자가 되어야겠구나. 우리 가족을 위해서 이런 생각이 들었습니다. Bu yüzden semineri dinlediğimde ben de ailem için zengin olmalıyım diye düşünmeye başladım. 네, 다음이요. 그런데 그때 이제 제가 강의를 들어보니까
나이도 어리고 돈도 없고 경험도 없는 저 같은 사람도 부자가 될 수 있다고 이야기를 하더라고요. O zaman duyduğum laf genç yaşta olsanız, tecrübesiz de olsanız ve paranız olmasa da zengin olabilirsiniz. Ben bu gerçek mi diye düşündüm. 네, 다음이요. 그래서 제가 생각을 완전히 바꾸게 된 계기가 되는 강의를 2016년에 박한길 회장님 강의를 듣게 되었습니다. Bu yüzden de benim düşünce yapımı tamamen değiştirebilen Başkan Park Kangil'in konuşmasını dinledim. Bundan 6 yıl önce. 네, 다음이요. 그때 박한길 회장님께서 강의했던 내용은 미래는 급격하게 변화하고 있고 그 변화하는 미래에 애터미가 어떤 역할을 할 수 있는지에 대한 강의였습니다. O zaman dinlediğim konuşmasında anlattığı şey geleceğin ve dönemin sürekli değiştiği ve bu değişen dönemde atomin işlevi neydi bunu anlatıyordu. 이 시대가 1, 20년이 변화하는 그 속도가 이전에 100년이 변화한 것보다 훨씬 빠른 속도로 크게 변할 거라고 이야기를 하셨습니다. Söylediği şey bu 20 yıl içerisinde değişen zaman ve olan değişiklikler bundan sonraki 100 yıl içerisinden çok daha fazla olacağıydı. 일자리는 거의 모든 일자리가 사라지고요. Ve bütün iş yerleri neredeyse yok olacak. 사람들이 할 수 있는 일들을 로봇이나 AI가 대체하는 일들이 많아질 거라고 이야기를 했습니다. İnsanların yapacağı tüm işleri robot ve yapay zekalar yer alacak demişti. 여러분들 터키에도 그런지 모르겠는데 요즘 이렇게 한국에서는 식당에 가면 로봇이 서빙을 해주는 그런 식당들도 많이 생겨나고 있습니다. Türkiye'de nasıl bilmiyorum ama Kore'de mağazalar lokantalara gittiğinizde artık servisleri robotlar yapıyor. 네, 그런 삶의 변화가 지금 이루어지고 있는데 우리 이런 시대의 변화 속에서 우리는 어떻게 살아남을 수 있을까? 이런 궁금증이 생기더라고요. Böyle değişen zamanda aslında biz nasıl hayatta kalacağız? Ben bunu merak etmeye başladım. 그런데 강의에서 박한길 회장님께서 우리는 이 생필품, 아주 좋은 품질의 저렴한 가격의 생필품을 가지고 소비자 집단을 만들어서 이런 문제를 해결할 수 있다. 또 부자가 될 수 있다. 이런 이야기를 하시더라고요. Park Hang-il'in konuşmasında söylediği şey bu kadar kaliteli ve ucuz ürünleri alıp tüketici topluluğunu oluşturduğunda zengin olabilirsin. Bunu söylemişti. 그때 당시에 말레이시아 지사가 오픈을 했는데요. 지사가 오픈하자마자 모든 제품은 품절이 됐고 3일 만에 26만 명이 가입을 했습니다. Malezya'da şube açılır açılmaz bir anda ürünlerin hepsinin stoğu tükendi ve bir anda 200 bin kişi üye oldu. 그리고 앞으로 태국, 멕시코, 뭐 중국 등의 지사가 계속해서 오픈을 할 거라고 말씀을 하셨습니다. Ve o zamanlarda da Tayland'da, Meksika'da ve Çin'de sürekli olarak şubeler açılmaya devam edilecek yani planı dönüyordu. 네, 다음이요. 그래서 여러분들께 제가 한번 여쭤보고 싶은 게 있습니다. Bu yüzden sizlere sormak istediğim bir şey var. 2023년이 지금 벌써 3개월이 지나고 4월을 앞두고 있는데요. Şu an 2023'teyiz ve neredeyse 3 ay geçti ve 4. aya gireceğiz. 2023년에 계획을 세우고 또 이루고 계신가요? Siz de 2023 için planınızı uygulayıp onun için çalışıyor musunuz? 그러면 2022년은 어떠셨나요? O zaman sizler için 2022 nasıldı? 5년 전에는 어떠셨나요? 5 yıl önce nasıldınız? 우리는 그저 지금 오늘 하루를 열심히 살아가고 있는 게 아닐까요? Bu yüzden aslında biz hepimiz aynıyız. Sadece bugünü sıkı çalışmak yetiyor mu sizce? 여러분들께서 5년 뒤 그리고 10년 뒤를 지금부터 준비하지 않으면 앞으로 변화되는 이 시대에서 살아남지 못할 수도 있습니다. Bu yüzden bundan 5 yıl 10 yıl sonrasını düşünerek eğer çalışmazsak biraz önce söylediğim gibi değişen dönemde ve çağda ayakta kalamayız. 다음이요. 이제 일자리가 2030년 불과 7년밖에 남지 않았는데요. 일자리 20억 개가 사라진다고 합니다.
Bu yüzden aslında insanların çalıştığı iş yerleri sürekli olarak yok oluyor. Şu ana kadar 20 milyon aşkın iş yerinin yok olduğunu düşünebilirsiniz ve 2030'da bunun hepsinin yok olacağı planlanıyor. 다음이요. 그리고 지금 튀르키예에서도 물가가 계속해서 오르고 있죠. Tabii şu anda Türkiye'de fiyatlar sürekli yükseliyordur. 한국에서도 마찬가지입니다. Kore'de de aynı şekilde. 물가는 계속해서 오르고 있는데 소득은 상승이 많이 되지 않습니다. 거의 안 된다고 보면 되죠. Sürekli olarak fiyatların değişmesine oranla gelirin neredeyse hiç değişmediğini söyleyebiliriz. 현재 소득으로는 더 이상 그런 내가 이전에 살던 그런 삶을 유지하기가 어려워진다는 뜻입니다. Yani bunun anlamı da aldığınız maaşın aynı olması ama sizin yaşayacağınız yaşamın artık eskiye oranla çok daha kötü olması demek oluyor. 근데 이러한 문제들을 정부가 해결해 줄 수는 없습니다. Tabii ki böyle sorunları da aslında bilmekle çözemezsiniz. 우리 개개인이 우리의 미래를 준비를 해야 합니다. Bu yüzden bir araçla geleceğimize hazırlanmamız gerekiyor. 네, 다음이요. 그리고 출산율은 계속 떨어지고 있고 고령 인구는 계속 늘어나고 있습니다. Ve şu an doğum oranları gitgide düşüyor ama yaşlı nüfus da gitgide artıyor. Yani yaşlı nüfusun yaşama süresi daha uzuyor. 한국에서는 65세가 되면 은퇴를 해야 하는데요. Kore'de 65 yaşına geldiğinizde emekli olmanız gerekiyor. 지금 평균 수명이 100세를 넘어서고 있습니다. Lütfen taşıması 주세요. 그러면 네, 지금 수명이 100살 사람들이 100살까지 살아요. Ve şu an insanların 100 yaşına kadar yaşayacağı söyleniliyor. 그러면 거의 3, 40년을 우리는 소득이 없는 상태로 살아야 되는데요. Yani yaklaşık 34 yılda hiçbir geliriniz olmadan yaşamanız gerektiği anlamına geliyor. 그러면 3, 40년을 내가 일을 하지 않고 살 수 있는 그 준비를 해야겠죠. Böylece 34 yılda iş yapmasam da geçinebileceğim bir şekilde hazırlamam gerekiyor. 그거에 대한 준비를 저희는 어떻게 하면 되는지 오늘 이야기를 하려고 합니다. Böyle bir hazırlığı nasıl yaparsanız olur onun hakkında konuşacağız. 네, 다음이요. 여러분들은 오늘 다들 양치하고 머리 감고 세수하셨죠? Bugün hepiniz dişlerinizi fırçalayıp duş alıp veya yüzünüzü yıkadınız, değil mi? 근데 그렇게 씻으실 때 양동이로 물을 떠와서 씻으신 분 계신가요? Sizler de yüzünü yıkarken hiç kova kullanıp yıkayan var mı? 양동이로 물을 떠와서 씻어야 된다고 생각하면 어떠시죠? Sürekli olarak bir kova kullanarak yüzünüzü yıkamak size nasıl düşündürüyor? 너무 싫죠. 저도 싫습니다. Siz de bunu sevmezsiniz, ben de sevmiyorum. 그런데 우리는 지금까지 평생 동안 이 양동이로 물을 길어서 그런 양동이로 물을 길어서 쓰는 그런 일들을 해왔습니다. Bu yüzden şu ana kadar hayatınızda yaptığınız tüm işleri düşünürseniz aslında kova kullanarak yapmakla aynı. 그런데 제가 오늘 말씀드리고 싶은 건 이 애타미 사업은 여러분들이 오늘 샤워하실 때 물을 파이프라인으로 콸콸콸 나오게 해서 씻은 것처럼 이 파이프라인을 구축해서 소득을 만드는 일이라고 말씀을 드리고 싶습니다. O yüzden bugün benim size söyleyeceğim şey yüzünüzü yıkarken rahat bir şekilde kullandığınız boruyu aslında boru düzenini Atomi sizin hayatınızda bir gelir elde etmek için kullanıyor. 네, 양동이는 이제 집어 던져야겠죠? Bu yüzden siz de artık kovaları hayatınızdan atabilirsiniz. 네, 이제 파이프라인을 구축을 해야 되는데요. 다음이요. Böylece bir boru hattı kurmanız gerekiyor. 여러분의 미래를 준비를 하시면 좋을 것 같습니다. Geleceğiniz için hazırlık yapmanız hepimiz için faydalı. 네, 다음이요. 네, 계속 넘겨주세요. 그래서 이 아까 말씀드린 것처럼 여러분들의 이 파이프라인을 구축하는
그 기회는 멀지 않습니다. 멀리 보시지 않고 가까이에 있다는 것을 기억하시면 좋겠습니다. Biraz önce söylediğim sizin hayatınızı kolaylaştırmak için kurulacak bir boru hattının aslında yapımı çok zor değil ve sizin aslında fırsat çok yakınınızda duruyor. 그게 바로 애터미입니다. Bu da direkt atomi oluyor. 다음이요. 우리가 돈을 버는 종류에는 여러 가지가 있습니다. 아까 말씀드린 양동이로 일을 하는 건 노동소득이죠. Aslında bizim para kazanmamız için çok fazla hani kazanç çeşidi var. Bunlardan birincisi biraz önce kullandığımız kova yöntemine benzetirsek bu işçilik geliri oluyor. 그리고 돈으로 버는 또 소득을 버는 건 자본소득이라고 하는데요. Ve zaten mevcut bir paranızla yatırım yaparak kullandığınız şey ise sermaye geliri oluyor. 그중에서 우리가 이렇게 파이프라인을 구축해서 일하지 않아도 소득을 벌 수 있는 그런 일들을 시스템 소득이라고 합니다. Ve bu sermaye gelirini ikiye böldüğünüzde siz iş yapmasanız bile kurduğunuz sistemle size para kazandıran gelire de sistem geliri deniyor. 다음이요. 그래서 우리는 죽을 때까지 소비자라는 거를 잊으시면 안 됩니다. Bu yüzden normal hayatta ölene kadar bir tüketici olduğunuz, herhangi bir şeyin tüketici olduğunuzu unutmamanız gerekiyor. 절대 품질의 아주 좋은 가격, 합리적인 가격의 이 제품들을 평생 쓸 수만 있다면, 네. Yüksek kalitede ürünleri uygun fiyatlarla hayatınız boyunca kullanacağınızı anlarsanız, 우리 가족 4명이 쓰는 매월 쓰는 그 돈을 애터미 마트로 바꿀 수만 있다면, ve 4 kişilik bir ailenin standart böyle kullandığı günlük ihtiyaçları maliyetini düşünüp bunu Atomi marketiyle değiştirirse 무자본으로 할 수 있는 이 유통사업, 그리고 전 세계로 할 수 있는 이 유통사업이 여러분들의 시스템 소득을 만들어줄 수 있다는 겁니다. İşte sizin kullandığınız aslında değiştirdiğiniz bu ürünler sizin yatırımınız olur ve siz bu yatırımlarla yıllık sistem geliri kazanabilirsiniz. 다음이요. 여러분들 우리 돈의 흐름은 다 유통에 있습니다. 유통. Ve şu an aslında hayatımızda her şeyin bir dağıtımı var. 왜냐하면 사람들은 태어나서 죽을 때까지 소비를 하기 때문이죠. Bunun sebebi ise insanlar doğduğundan ölene kadar herhangi bir şeyin tüketimini yapmaları gerekiyor. 그래서 저도 이렇게 애터미 사업 세미나를 들어보고 그때부터 저는 제품을 써보기 시작했습니다. O yüzden ben de Atomi seminerini dinledikten sonra ürünleri kullanmaya başladım. 네, 다음이요. 없어서 못 팔 정도라고 하길래 나도 한번 써봐야겠다 이런 생각이 들었습니다. Bende olmadığı için hani ürünleri satamaz mıyım? O zaman ben kendimden denemeye başlarım dedim. 다음이요. 제 피부는 정말 심한 여드름성 피부였는데요. Benim cildim gerçekten çok ciddi sivilce sorunu olan bir ciltti. 네, 사진에서 보이시죠? Size fotoğrafta görüyorsunuzdur. 네, 근데 제가 원래 이렇게 피부가 안 좋았기 때문에 제가 쓰던 화장품들이 되게 고가의 비싼 그리고 저자극 화장품들이 많았습니다. Benim cildim böyle hasarlı bir cilt olduğundan dolayı kullandığım ürünlerin hepsi çok pahalı, çok yüksek, hani böyle yüksek kalite ve aktif etkisi çok hızlı olan ürünlerdi. 근데 제가 그때 당시 쓰던 선크림이 애터미 선크림의 5배 비싼 선크림이었거든요. O zamanlar kullandığım güneş kremi şu an kullandığım Atomi güneş kreminden 5 kat daha pahalıydı. 그런데 애터미 선크림을 써봤는데 제가 쓰던 그 5배 비싼 선크림보다 훨씬 좋고 자극도 없고 너무 부드럽고 너무 좋았습니다. Ama Atomi güneş kremini kullandığımda şimdiye kadar o kullandığım pahalı güneş kreminden çok daha yumuşak, çok daha böyle etkili ve aslında hiçbir böyle yan etkisi olmayan bir üründü. 그렇게 선크림을 써보고 너무 좋아서 다른 제품도 하나씩 써보기 시작했습니다. Güneş kremini kullandım ve çok güzel olduğundan dolayı da diğer ürünleri teker teker kullanmaya başladım. 네, 토너, 그리고 화장품, 그리고 뭐 이브닝 케어도 시작해서 샴푸도 바꾸게 됐고요. 전 애터미 제품을 애용하기 시작했습니다. Tonikten başlayıp kozmetik ürünlerini kullanıp Evening Care'de kullanıp daha sonra da şampuanımı değiştirip böylece ürünlerimi teker teker değiştirdim. 네, 다음이요.
이렇게 애터미 제품이 아주 좋은데 저렴한 이유는 뭐였냐면 원가에 엄청나게 투자를 하고 있다는 거였습니다. Atomi ürünlerinin bu kadar güzel olup aslında bu kadar uygun fiyatlı olmasının sebebi ise ürünün maliyetini yani yalın üretime yatırım yapmaları. 네, 다음이요. 그 품질과 가격을 넘어서서 소비자가 제품을 얻어가기까지 그 전 모든 단계가 애터미에서 관리를 한다는 뜻입니다. Yani bunun anlamı ise kaliteyi ve fiyatı ikinci planda tutup tüketicinin etkinliğini arttırmak için tüm aşamalarda aslında bu yönetimi alıp onların her şeyi bütün maliyetleri minimuma indirerek yapıyorlar. 네, 다음이요. 계속 넘겨주세요. 넘겨주세요. 네, 여기. 그래서 애터미는 생필품을 유통하는 유통회사인 것을 기억을 해주셔야 돼요. Bu yüzden sürekli olarak aklınızda tutmanız gereken şey Atomi günlük ihtiyaçlarımızı karşılamamızı sağlayan bir dağıtım şirketi. 우리가 어차피 칫솔 사고, 치약 사고, 어차피 얼굴 닦고, 어차피 머리 감는 샴푸를 쓰는 그 모든 것들을 애터미로 바꾸시면 됩니다. Yani normalde zaten diş macunu, diş fırçası kullanıp normalde zaten kozmetik kullanarak aslında yüzümüzü yıkayıp ve şampuan kullanıyorsak bunları sadece Atomi ile değiştirmeniz yeterli. 그렇게 모인, 네, 다음 넘겨주세요. 그 매출로 넘겨주세요. 그렇게 모인 매출들이 지금 한국에서 그리고 전 세계에서 2조 2천억 원을 달성을 했습니다. Burada böyle bunları topladığınızda global olarak satışların da çok büyük rakamlar. O yüzden yani çok büyük bir rakam. O yüzden tam bilmiyorum. 네. 네, 다음이요. 여기서 애터미에 가입할 때 가입비 내신 분 있을까요? Atomi'ye üye olduğunda hiçbir üyelik ücreti veren biri var mı? 네, 다음 넘겨주세요. 그런데 여기서 아무도 애터미 가입하실 때 돈을 내지 않고 무료로 회원가입을 하시고 애터미 쇼핑몰에서도 연회비 없이 구입을 하고 계실 거라고 생각이 듭니다. Burada üye olan kişilerin hiçbirinin Atomi'ye başlangıçta üye olurken para ödemediğini ve Atomi'nin sitesini kullanırken de hiçbir masraflarını karşılamadığını biliyorum. 애터미에는 600가지가 넘는 아주 너무 좋은 애터미 제품들이 있고요. Atomi aslında çok fazla ürün skalasına sahip. 500 aşkın. 네, 한국에서는 10만 가지가 넘는 아자몰도 있습니다. Kore'de 100'den fazla ürünün olduğu aslında 100'den fazla ürünün olduğu bir Azamol sitesi de var. 네, 넘겨주세요. 네, 그래서 우리 애터미는 다음이요. 리스크가 없는 온라인 유통 사업인데 저처럼 돈이 없는 이 20대, 25살의 나이에도 시작할 수 있었던 이유가 바로 진입비도 없고 월간 유지비도 없었기 때문입니다. Atomi aslında risksiz ve böyle online bir dağıtım şirketi olduğu için benim gibi parası olmayan 20 yaşlarında bir kişinin bile aslında bu mücadeleye üstlenebilmesinin nedeni hem üyelik ücretinin olmaması hem de aylık olarak vermemiz gereken ücretlerin olmamasından dolayıydı. 네, 다음이요. 그리고 애터미는 두 줄 바이너리 방식이기 때문에 내가 이렇게 좋은 제품을 내 주변에 사람들에게 알릴 수 있으면 소비자와 사업자를 구축을 할 수 있으면 가능한 일입니다. Ve Atomi iki koldan oluşan binary bir sistem olup iyi ve böyle yüksek kalitede ve ucuz ürünleri çevreme tanıtarak onlardan tüketici ve bu işi yapacak kişi grupları oluşturarak bu işi çok iyi bir şekilde yapabilirim. 다음이요. 그리고 이제 마케팅 플랜을 제가 이렇게 들어봤는데 오늘은 마케팅 플랜에 대해서 자세하게 이야기를 해드리진 않을 거예요. 시간이 없기 때문에. Ben böyle kazanç planı ile ilgili de bir şeyler hazırladım ama bunu tabii ki ayrıntılı bir şekilde anlatamayacağım. Çok fazla zaman olmadığı için. 네, 이렇게 튀르키예어로 또 잘 설명이 되어 있는 마케팅 플랜 영상을 찾아보시거나 같이 세미나에 참석을 하셔서 이 마케팅 플랜을 꼭 한번 들어보시기 바랍니다. Türkiye'de de çok iyi işleyen bu kazanç sistemini ya videolardan izleyip ya da seminere gidip bizzat dinleyerek bir kez böyle anlamanızı öneririm. 제가 이렇게 바이너리 시스템 두 라인으로 계속해서 소비자와 사업자를 찾아서 내려가다 보니까 제 좌측 그룹과 우측 그룹에
30만 포인트, 30만 포인트가 쌓이는 그 시점이 오게 되었습니다. Sürekli olarak aslında sağ ve kolunuz ve sol kolunuz için çalışıp tüketiciler, onlar ürünler tanıtarak tüketiciler oluşturmaya başladığınızda ve o kişiler de alışveriş yaptığında sağ ve sol kolunuzdan yükselen 300 bin puan ve 300 bin puanla 300 bin PV ve 300 bin PV size gelir kazanmanız için bir fırsat oluşturuyor. 저는 회사를 다니다가 애터미 사업을 부업으로 한 게 아니고 회사를 바로 kımandu고 애터미 사업을 전업으로 시작을 했기 때문에 이 6만 원이라는 소득이 너무 소중했습니다. Ben aslında Atomi'yi öğrenir öğrenmez hem şirkette çalışırken ek iş olarak değil de direkt şirketi bırakıp tam zamanlı olarak Atomi'yi yapmaya başladığım için ilk olarak böyle 300 bin PV, 300 bin PV sonunda alınan o komisyonun çok böyle iç açıcı olmadığını gördüm. 그리고 저는 이 애터미 사업이 글로벌 원 마케팅으로 진행이 된다는 것에 아주 마음이 많이 움직여서 저는 꼭 해외에서 일을 해야겠다라는 생각을 했습니다. Bu yüzden aslında benim için önemli olan şey de Atomi global bir işti. Aslında bu özellik benim çok yüreğimi aslında içimi heyecanlandırmıştı. Bu yüzden ben de yurt dışında iş yapmalıyım dedim. 저는 어렸을 때부터 해외를 돌아다니면서 일을 하는 것을 꿈꿔왔기 때문입니다. Ben aslında küçüklüğümden beri yurt dışına çıkıp böyle işler yapmayı hayal eden biriydim. 그래서 전 세계로 사업을 할 수 있는 이 애터미 사업이 저에게는 엄청나게 매력적으로 느껴지게 되었습니다. Bu yüzden global olarak dünyanın her yerinde iş yapabileceğim Atomi de bana çok çekici geldi. 그렇게 제가 말레이시아에도 가서 소비자를 찾고 그러다 보니까 태국으로 연결이 돼서 태국의 소비자들이 나오기 시작했는데요. Böylece Malezya'ya gidip tüketici grubu oluşturmaya başlarken bir anda Tayland'da da bir bağlantı oluştu ve orada da grup oluşmaya başlandı. 다음이요. 네. 그렇게 제가 태국의 소비자들을 연결을 하다 보니까 이 제품이 너무 뛰어나서 63단계, 제 계보도 저로부터 63단계에서 이 태국의 리더님을 만날 수 있게 되었습니다. Böyle aslında ürünleri Tayland'da yavaş yavaş tüketicileri bağlamaya başladığımda da ürünler çok güzel olduğundan dolayı artık böyle Kore tarımında 60. seviyeye aşkın kişiler oluşmaya başladı. 네, 제가 듣기로 지금 이 튀르키예의 그 파트너 그룹이 엄청나게 잘하고 계시다고 터키 1등이라고 얘기를 들었어요. Aslında ben şu an Türkiye ile burayla hani bu grupla ilgili duyduğum şey Türkiye'de Atomi Partner grubunun en büyük grup olduğu ve birinci sırada olduğu. 그런데 저는 처음부터 그렇게 잘하지 못했습니다. Ama ben sizler gibi ilk baştan itibaren bu kadar iyi bir şekilde yapamadım. 그래서 이렇게 빨리 제가 제 하위에 리더를 찾을 수 있었던 건 아니고 계속 소비자를 만들고 찾다 보니까 이렇게 스스로 사업을 하려고 하는 리더님을 만나게 된 것이죠. Tabii ki böyle lider oluşturmak vasıfı hani göreviyle ilerlemeyip sadece tüketici buluşturup onu tüketici ürünleri denetip onun böyle kendiliğinden tüketici olmasını aslında sağladım ama bir liderin oluşması gerekiyordu. 애터미 보상 플랜의 특징 중에 무한 단계가 있습니다. Atomi'nin kazanç planının en güzel özelliklerinden biri sonsuz seviye. 혹시 여기에서도 내 밑에 나처럼 일을 하는 사람이 나오지 않지? 이런 생각을 하시는 분들도 포기하지 말고 끝까지 하시다 보면 여러분들 같은 그런 사업자를 만날 수 있게 됩니다. Bu yüzden şu an burada bulunan kişiler de benim alt ekiplerimde benim gibi böyle çalışıp Atomi'yi sevebilecek biri çıkmayacak mı diye düşünebilirler ama sonuna kadar vazgeçmeyip ilerlediğinizde mutlaka çıkıyor. 네, 다음이요. 그리고 애터미의 소득에는 상한선이 있기 때문에 여러분들께서 언제 시작해도 절대로 늦지 않습니다. Ve Atomi'de gelir sınırı olduğu için ne zaman başlarsanız başlayın bu hiçbir zaman geç olmayacak. 다음이요. 애터미, 네, 이제 직급이 7가지가 있는데요. 가장 첫 직급인 세일즈 마스터가 있고요. Ve Atomi'de 7 tane kariyer seviyesi var. Bunların ilki Sales Master. 네, 그 다음 계속 보여주세요. 네, 그 다음 세미 세일즈 프로모션 하고 있고요. Daha sonrası Semi Sales Master dediğimiz özel bir promosyon var. 네, 세미 세일즈 프로모션이 있기 때문에 지금 시작하시는 분들에게도 아주 큰 힘이 될 것 같습니다.
Semisalesi Master denen bu özel bir pozisyonda olduğundan dolayı şu an başlayan kişiler için de yeni başlangıçta çok güzel umut olacaktır. 네, 다이아몬드 마스터부터는 나와 같은 직급을 좌측에 2명, 우측에 2명 이렇게 만들면 임페리얼 마스터까지 갈 수가 있는데요. Diamond Master'lıktan başlayarak kendiniz gibi olan 2 kişiyi sağınızda ve solunuzda oluşturduğunuzda İmperial'e kadar gidebilirsiniz. 네, 저는 지금 샤로노즈 마스터고요. 올해 하반기에 스타 마스터에 도전을 할 계획을 잡고 있습니다. Ben şu an Sharon Rose Master'ım ve bu yılın ikinci yarısında Star'lığa gitmeyi planlıyorum. 네, 임페리얼 마스터까지 넘겨주세요. 그래서 이 직급이 되면 그 다음이요. 회사에서 직급을 달성한 것에 축하한다는 의미로 프로모션을 줍니다. Ve şirket siz kariyere ulaştığınızda size hediye veriyor. 그 금액을 현금 프로모션에 대한 금액을 합치면 13억 6,300만 원입니다. Bunları Türk lirası olarak da var ama buna ilerlettiğimizde aslında hani Royal Master'dan, Crown Master ve Imperial'den sonrası için çok çok büyük paralar. Şu an Kore olduğu için söylemiyorum. 네, 여러분들께서 아까 말씀드린 대로 포기하지 않고 끝까지 사업을 하시다 보면 임페리얼 마스터까지 충분히 가능하십니다. Bu yüzden biraz önce söylediğim gibi sizler de vazgeçmeden sonuna kadar düzenli bir şekilde ilerlediğinizde imperiallik çok çok mümkün. 다음이요. 한국에서 이제 직장을 퇴직하고 죽을 때까지 노후 준비를 하게 되는데 그때 필요한 금액이 7억이라고 합니다. Kore'de siz emekli olduktan sonra aslında sizin hayatınız sonunuza kadar yaşayabilmeniz için gerekli olan paralar çok zor. 7 trilyon gibi bir şeydir. 7 trilyon won gibi ama Türk lirasını bilmiyorum. 네. 그래서 10명 중에 7명 정도는 이 7억을 준비하지 못한다고 대답을 했는데요. 그 이유는 경제적인 여유가 없어서라고 했습니다. Böyle bir parayı da 10 kişiye hazır mı diye sorduğunuzda 10 kişiden 7'si böyle bir hazırlığın olmadığını söylüyor. Çünkü ekonomik olarak çok zor bir durum. 네, 지금 54만 달러라고 해주셨는데요. 이 금액을 우리는 애터미 임페리얼 마스터까지 달성하면 충분히 준비할 수 있고 또 우리가 원하는 삶을 살 수 있게 되는 거죠. Jun'un yazdığı 540 bin dolarda size imperial olacağınıza kadar çok rahat bir şekilde biriktirebileceğiniz ve bu saatten sonra da çok iyi bir şekilde yaşayabileceğiniz bir miktar. 네, 다음이요. 제가 이렇게 애터미 제품도 써보고 좋아하게 됐고 그리고 마케팅 플랜도 듣고 세미나에 가서 이 애터미가 나의 꿈을 이루어질 수 있다는 것을 확인하고 나서 제가 결심을 하고 말레이시아로 가서 사업을 시작하게 됩니다. Ben ürünleri kullanıp memnun olduktan sonra ve seminerlere katılıp Atomi ile karşı emin olduktan ve kazanç planını da çok iyi bir şekilde öğrenip kendim de tekrar emin olduktan sonra böyle gördüğünüz gibi Malezya'ya gittim. 제가 말레이시아를 가게 된 이유는 제가 대학교 때 교환학생으로 말레이시아를 다녀왔고 그리고 말레이시아는 영어를 쓰기 때문에 제가 소통을 할 수 있게 되어서 그래서 말레이시아를 가서 치약 칫솔 그리고 선크림, 이브닝 케어를 쓰는 소비자들을 모으게 됐습니다. Malezya'ya gitme sebebim ise ben üniversitede öğrenciyken değişim öğrencisi olarak Malezya'ya gitmiştim. Bu yüzden oranın kültürünü bilip İngilizce konuştuklarını da bildiğimden dolayı aslında çok rahat ederim diye diş macunu, diş fırçası, güneş kremi ve evinik care'i yanıma alıp gittim. 네, 다음이요. 제가 이렇게 너무나 재밌게 즐겁게 애터미의 소비자들을 하나하나 만들어 갈 수 있었는데요. Böylece eğlenerek ve çok güzel bir şekilde Atomi tüketicilerini yavaş yavaş oluşturdum. 네, 근데 이 소비자 중에서 한 분이 저에게 태국 사람을 소개시켜주게 되었습니다. Bu kişilerin arasından da bir kişi beni bir Tayvanlıyla tanıştırdı. 그래서 제가 태어나서 한 번도 가보지 않은 태국이라는 나라에 그 사람 한 명을 만나러 비행기를 타고 날아갔습니다. 다음이요. Bu yüzden ben hayatım boyunca hiç gitmediğim bir ülkeye bir kişiyle buluşmak için uçağa binip gittim. 네, 그래서 제가 그분을 만났는데 그분이 애터미 사업 설명을 들어보고 내가 애터미 사업을 해봐야겠다 이렇게 이야기를 하셔서 제가 또 말레이시아에서 태국으로 캐리어를 끌고 가게 되었습니다.
O kişiyle konuşup anlattıktan sonra da o kişi de bu işi yapmak istediğini söylediği için aynı şekilde Malezya'dan bir bavulla Tayland'a gittim. 네, 다음이요. 그래서 사진에서 보시는 것 같이 3층짜리 아주 거대한 센터를 오픈을 하고 사업을 시작하게 되었는데 그때가 2017년이었습니다. Ve fotoğraflarda gördüğünüz gibi 3 katlı çok büyük bir eğitim merkezini 2017'de açtım. 여기까지만 들으면 정말 사업이 잘 진행이 됐네라고 생각하실 수 있겠지만 이분의 여기 이제 오른쪽에 계신 분이 센터장님인데 이분이 사업을 하려고 하다가 와이프가 반대해서 사업을 안 한다고 하고 이 센터를 차려놓고 들어가게 됐습니다. Şu ana kadar beni dinlediğinizde bu işi ne kadar iyi bir şekilde yapıyor, işi ne kadar iyi gitmiş diye düşünebilirsiniz ama fotoğrafta sağdaki fotoğrafta gördüğünüz kişi, kazançlı anlatan kişinin eşi bu işi yapmasına karşı olduğundan dolayı işi bırakıp bir anda ayrıldı. 그래서 제가 태국말도 안 통하고 어딘지도 모르고 한국 사람도 없는 그 동네에서 매일매일 울었습니다. Bu yüzden ben Tayland'da konuşabileceğim bir dilde bilmiyorum. Hiç bilmediğim bir şehir ve hiçbir Koreli yokken gerçekten her gün o eğitim merkezinde ağladım. 그런데 울고만 있을 수는 없잖아요. Ama tabii ki ağladım diye bir şey gerçekleşmez. 왜냐면 저는 애터미가 너무 좋았기 때문이죠. Ama ben Atomi'yi çok sevdiğim için devam. 그래서 다음이요. 저는 애터미 제품을 들고 무작정 나가서 소비자를 만나러 다니기 시작했습니다. Böylece Atomi ürünlerimi yanıma alıp sokağa çıkarak tüketici oluşturmaya başladım. 네, 이렇게 애터미 화장품을 태국 마사지샵에 가서 소개하기도 하고 제가 이제 영어를 할 수 있으니까 학교에 가서 교무실에서 영어 선생님을 찾아서 소비자를 구축하기도 했습니다. Böylece ürünleri alıp Tayland'daki bir güzellik masaj salonuna gidip oradaki kişileri de denettim. İngilizce bildiğimden dolayı bir okula gidip İngilizce hocasını bulup ilk olarak onunla ürünleri denetmeye başladım. 저는 태국어를 못했기 때문에 구글 번역기를 아주 잘 사용했습니다. Ben tabii ki o sıra Taylandca bilmediğim için de Google çeviriyi çok iyi bir şekilde kullandım. 네, 구글 번역기로 애터미에 대해서 설명하고 그리고 더 궁금하신 분들은 세미나에 초대를 하게 됐습니다. Böylece Google çeviriyi kullanarak Atomi tanıtımı yapıp çok daha fazla bilgi edinmek isteyen kişileri de seminerlere davet ettim. 네, 다음이요. 그렇게 제가 처음 세일즈 마스터에 도전을 하게 되었습니다. Böylece de ilk olarak Sales Master'lığa meydan okuyabildim. 네, 그렇게 세일즈 마스터를 도전을 하게 하면서 그 한 소비자를 만나게 되었는데요. Böyle Sales Master'lığa meydan okuyarak da çok fazla tüketiciyle buluşma imkanım oldu. 네, 다음이요. 그 소비자분께서 제품을 써보시고 이 제품이 너무 좋아서 내가 사람들을 모아볼 테니 사업 설명을 해라 이렇게 말씀을 하셨습니다. O kişi tüketici ürünleri kullandığından ve hoşuna çok gittiğinden dolayı gelip bana ben bazı kişileri topladım gelip bize bir işi anlat dedi. 그래서 제 인생에 처음으로 애터미 세미나를 제가 스스로 하게 된 거죠. Bu da hayatımda ilk defa semineri tek başıma yaptığım andı. 네, 지금 사진을 보시면 되게 굉장히 분주해 보이죠? Tabii ki şu an fotoğraflarda gördüğünüzde çok havalı duruyor. 이분들이 처음 세미나를 듣고 전화를 해서 20명, 30명씩 가입을 하기 시작한 겁니다. Bu kişiler semineri dinledikten sonra seminer bitti ve sürekli olarak telefonlarda 20-30 kişiyi üye yapmak istediklerini söylediler. 저는 이때만 해도 내 사업이 이제 태국에서 시작이 되었구나, 너무 잘 되겠구나 이런 부푼 희망을 가지게 되었습니다. İşte tam o anda da demek ki benim işim Tayland'da şimdi başlıyor. Çok fazla büyüyeceğim deyip böyle heyecanlandım. 그리고 아주 기분 좋게 집으로 돌아왔는데요. Ve böylece moralim çok iyi bir şekilde eve döndüm. 그 이후로 2달 동안 연락이 없었습니다. Ama hiçbir sebep yokken 2 ay boyunca hiç iletişim olmadı. 그래서 너무 또 실망을 하고 정말 태국이랑은 내가 인연이 아니구나. 그래서 스폰서와 상담을 하고 제가 한국으로 다시 가게 됩니다. Böylece yine hayal kırıklığına uğrayıp demek ki Tayland benim iş yapabileceğim bir yer değil deyip sponsorumla danışmanlık yaparak Kore'ye döndüm. 네, 다음이요.
그래서 이렇게 스폰서랑 상담하고 한국으로 갔는데 이제 제가 da시 한국에서 열심히 해보자 이런 마음으로 열심히 하려고 하는데 갑자기 전화가 옵니다. 다음이요. Tabii ki yine böyle istişareden sonra Kore'ye dönmeme karar verildi ve Kore'ye döndüğümde neyse artık Kore'de çok iyi bir şekilde çalışayım derken tam bir telefon geldi. 태국에서 온 전화였는데요. Tayland'dan gelen bir telefondu. 저한테 어디 갔냐고, 지금 왜 한국 가 있냐고, 지금 한국 가서 내가 애터미 본사에 한번 가봐야겠다. 이런 전화가 왔습니다. Neden Kore'de olmadığını, neden Tayland'da olmadığını, niye Kore'ye döndüğümü sordu ve gelip bir kez atom merkezini ziyaret etmek istediğini söyledi. 알고 보니까 그 세미나를 주최하신 분이 박사 과정을 하느라고 너무 바빠서 8개월 동안 연락이 안 돼 있다가 박사 과정을 끝내고 이제 본격적으로 애터미 사업을 해보시려고 저한테 연락이 온 거였습니다. Ama benim öğrendiğim şey ise o kişi seminer yaptıktan sonra bir uzmanlık sınavına hazırlandığından dolayı 6 ay boyunca böyle yoğun olduğunu, uzmanlık sınavı biter bitmez de aklına tekrar atomi yapmak geldiğini söyleyerek benimle iletişime geçmişti. 네, 다음이요. 그래서 지금은 애터미 파크라는 본사가 있지만 예전에는 이렇게 본사가 없어서 또 다른 건물에 새 월세를 들어서 사는 그런 본사에 또 방문을 했고 속리산 뉴스 호스텔의 석세스 아카데미에도 이렇게 방문을 하셨습니다. Tabii ki şu an merkez, yani orada merkez olduğu için çok rahat bir şekilde ilerliyor ama o zamanlar merkez olmadığından dolayı aslında böyle boş bir yerde seminer yapılıyordu ve gelip çok fazla hani Success Akademi'ye vesaire katıldı. 그렇게 애텀이라는 회사를 믿을 수 있겠다라는 그 신뢰를 가지고 태국으로 돌아가셨습니다. O yüzden 다음이요. Atomi demek ki güvenilecek bir şirket deyip buna kendi onaylayıp daha sonra Tayland'a geri döndü. 네, 그리고 이 두 사진이 저한테 왔습니다. Ve daha sonra da bu iki fotoğrafı bana gönderdi. 네, 이분들이 이제 태국에서 본격적으로 사업을 시작했고요. 다음이요. Bunlar artık Tayland'da kendiliğinden bu işe başlamışlardı. 그렇게 2019년 한 해 동안 저도 태국에서 다이아몬드 마스터에 승급을 했고 이분들도 다이아몬드 마스터에 승급을 하면서 한 해 동안 사업을 계속해서 진행할 수 있었습니다. Bunlar da bu şekilde ben de 2019'da Diamond'la ulaştıktan sonra onlar da Diamond yapıp hep böyle iyi bir şekilde çalıştık. 그런데 2020년에 모두가 예상하지 못한 코로나 팬데믹이 터졌죠. Ama 2020 yılında da hiç kimsenin tahmin edemediği korona dönemi çıktı. 네, 그래서 제가 잠깐 한국에 들어왔다가 다시 태국에 나가지 못하는 상황이 되었습니다. Bu yüzden tam o sırada Kore'ye kısa süreliğine gelmiştim ve tekrar yurt dışına çıkamayacak bir durum ortaya çıktı. 그래서 저는 제 파트너분들이랑 함께 먹고 자고 같이 다니고 이러면서 사업을 하다가 갑자기 떨어지게 되니까 너무 걱정이 되는 거예요. Bu yüzden ben partnerlerimle beraber yiyip partnerlerimle uyup onlarla sürekli böyle iletişim halinde olup iş yaparken bir anda onlarla tekrar görüşemeyeceğim çok korkunç geldi. 네, 다음이요. 그런데 정말 다행히도 저의 제가 같이 사업을 했던 그 모습을 똑같이 복제해서 이분들이 사업을 스스로 진행을 하더라는 겁니다. Ama burada en güzel olan şey ise sizin gibi birinin siz nasıl iş yapıyorsanız onun aynı şekilde klonlanarak onlar da kendiliğinden bu işi yapabilecekleri bir sistemin olmasıydı. 네, 다음이요. 그렇게 2020년, 2021년 이분들의 밑에서 또 80세, 나이 80세가 되는 분이 다이아몬드 마스터가 또 승급을 하셨고요. Böylece 2020-2021 yıllar arasında da bu kişiler çok iyi çalıştığından dolayı 80 yaşlarında biri Diamond Master oldu. 네, 제 그룹에는 정말 다양한 나라와 다양한 나이의 사람들이 애터미 사업을 하고 있습니다. Bu yüzden benim grubumda gerçekten çok çeşitli ülkeden çeşitli yaşlardaki kişiler iş yapıyor. 그 80세 할아버지가 지금 82세이신데도 아주 활발하게 애터미 사업을 하고 계십니다. O 80 yaşında olan dede şu an 82 yaşında ve o hala atomi işini çok böyle iyi bir şekilde yapıyor. 네, 그렇게 이제 사업을 진행해 나가다가 다음이요. 2022년에 이제 드디어 비행기를 타고 갈 수 있게 되어서 제가 이렇게 또 가서 함께
사업을 진행을 하기도 했습니다. Böyle zaman geçip sonunda 2022 olduktan sonra artık uçağa binip başka ülkeye gidebilme yasağı kalktığı için onlarla tekrar buluşup böyle beraber çalışabildik. 코로나 기간 3년 동안 단 한 번도 방문하지 못했는데 제가 태국에서 올라오는 매출들이 포인트들이 계속 올라오는 걸 보면서 정말 이 애터미 사업의 시스템 소득에 대한 위력을 그때 느끼게 됐습니다. 2-3 yıl boyunca hiç ziyaret edemediğim, gidemediğim Tayland'daki partnerlerimi görünce ama sürekli olarak da korona döneminde artan PV'leri ve yükselen PV'leri gördüğümde Atomi'nin gerçekten olabileceğini, böyle bir sistem olduğunu, ne kadar büyük bir iş olduğunu o zaman tekrar anladım. 그런데 이렇게 진짜 현장에 가보니까 정말 현장이 답이다. 현장에 답이 있다. 이런 생각이 들더라고요. Bu yüzden gerçekten sahaya çıktığımda öğrendiğim tek şey saha bu işin gerçek cevabı. 이거는 이제 말레이시아에 갔던 사진인데요. Bu yine Malezya'ya gittiğimdeki fotoğraflar. 네, 우측에 이제 위에 있는 사진을 보시면 여기에는 4개국의 저희 소비자들이 있습니다. Sağda olan en üstteki fotoğrafa bakarsanız orada 4 ayrı ülkeden tüketiciler var. 말레이시아, 중국, 싱가포르, 한국 이렇게 네 분이 계셨던 거죠. Malezya, Singapur, Çin ve Kore'den 4 kişi var. 네, 이렇게 다양한 분들의 소비자들을 현장에서 만나면서 애터미 이야기를 하고 계속해서 애터미를 알리는데 힘을 쓰니까 너무 재밌더라고요. Az böyle bakıp sahaya çıkıp insanlarla buluşup Atomi'yi konuştuğumuzda ve o atmosfer çıktığında gerçekten çok mutlu oluyorum. 네, 그리고 그 같이 일하는 우리 리더 사장님들과 인생 시나리오를 쓰면서 애터미를 통해서 꿈을 이루고 또 꿈을 그려나가는 그런 일들을 하고 왔습니다. Ve beraber çalıştığımız kişilerle de hayat senaryosunu aslında doldurup hep beraber bu işi neden yaptığımız ve hayalimizin ne olduğunu, bunu gerçekleştirmek için nasıl çalışabileceğimizi hep beraber planladık. 네, 다음이요. 그리고 이제 한국에서는 제가 이제 세미나 사회를 보기도 하고 이렇게 센터도 오픈을 하게 됐습니다. Böylece de zaman geçince artık Kore'deki seminerlerde sunuculuk yapmaya başladım ve Kore'de de böyle bir eğitim merkezi oluşturdum. 네, 이 센터에 우리 정용우, 김미선 본부장님들도 오신 적이 있는데요. Bu eğitim merkezine Star Master'cığım ve Mison'un da gelmişliği var. 네, 우리 여기 계신 튀르키예 분들도 오시면 또 저희가 맛있는 음식도 만들어 드리고 또 격하게 환영을 또 해드리겠습니다. Türkiye'de bulunan sizler de eğitim merkezime gelirseniz size çok lezzetli yemekler yapıp sizi çok güzel ağırlayacağım. 네, 그리고 저는 이제 애터미의 영리더스 클럽으로 활동을 하면서 이렇게 박한길 회장님의 집에도 가본 적이 있는데요. Kore'de de artık lider klaplara girdiğim için böyle Park Hangil ile konuşmuştum ve evine gitmişliğim de var. 네, 여러분들께서도 나중에 이제 기회가 되신다면 꼭 한번 가보시면 좋을 것 같습니다. 회장님 집이 너무 좋아요. Siz de böyle bir fırsat yakalarsanız mutlaka gitmelisiniz. Park Hangil'in evi çok güzel. 네, 한 달에 전기세가 300만 원이 나온다고 합니다. 잠깐만요. 다시 말씀 주세요, 국장. 300만. 한 달에 회장님 댁에서 전기세가 한 달에 300만 원이래요. 300만 원. 전기세만. 오빠, 댓글을 쓰죠. 뭐지? 터키어로. 너무 어려워요, 국장님. 아, 네. 그럼 다음으로, 네. 그리고 이제 2023년이 되었습니다. Böylece 2023 oldu. 네, 2023년에 또 저도 계속해서 현장에서 일을 하고 있죠. Ben de 2023 olsa da yine sahada böyle çok iyi bir şekilde, sıkı bir şekilde atım işini yapıyorum. 네, 이 무한단계 글로벌 원마케팅의 위력 덕분에 저의 산하에는 제가 한 번도 가보지 않았던 뉴질랜드의 파트너분들이 생기게 되었습니다. Bu sonsuz seviye ve global marketing özellikleri sayesinde hiç gitmediğim bir Yeni Zelanda'da üyem ortaya çıktı. 이번에 뉴질랜드에서 새로 세일즈 마스터분들이 승급을 하셔서 박한길 회장님과 함께 승급식을 진행한다고 합니다. Yeni Zelanda'da Sales Master'lar meydan okuyup Sales Master olan kişiler de Park Hangil'le beraber bu kariyer töreni yaptılar. 스폰서가 없어도 배우고자 하는 의지와 애터미 사업을 하려고 하는 의지가 있었기 때문에 가능했었던 일이죠.
Bu da sponsor direkt yanlarında olmasa bile öğrenmenin sorumluluğuyla ve bu işi yapmanın sorumluluğuyla başarılı olan kişiler. 네, 또 뉴질랜드 지사에서 굉장히 많은 도움을 주고 계셔서 가능했습니다. Tabii ki bu da Yeni Zelanda'da bulunan genel merkezinde çok fazla yardımıyla mümkündü. 그리고 저는 지난달에 이제 결혼을 했는데요. Ve ben geçen ay evlendim. 네, 저의 결혼 상대는 애터미 스타마스터이십니다. De. 애터미 스타마스터와 결혼을 했습니다. Ben Atomi'de bulunan bir Star Master'la evlendim. 네, 애터미 안에서 이렇게 결혼도 하게 되고 또 결혼하고 나서 신혼여행을 또 이렇게 파트너들이 있는 곳에 가서 함께 또 시간을 보내기도 했는데요. Atomi sayesinde aslında Atomi'de bulunan biriyle evlenip balayı içinde partnerlerimizin olduğu bir yere gidip onlarla da çok iyi bir şekilde vakit geçirdik. 이렇게 애터미와 함께 제 삶을 만들어 나갈 수 있어서 너무 행복합니다. Atomi sayesinde benim böyle hayatım oluştuğu için çok mutluyum. 네, 다음이요. 그래서 저는 계속해서 이렇게 미팅과 세미나를 참석하면서 끊임없이 소비자를 만들고 우리 리더님들과 함께 사업을 진행을 하고 있습니다. Ben bu yüzden sürekli olarak seminerlere katılıp toplantılara katılıp liderlerimle sürekli olarak buluşarak bu işi yapıyorum. 네, 지금 이 사진에도 한국, 그리고 스리랑카, 베트남, 태국 이런 다양한 나라의 소비자분들이 이제 사진에 있는데요. Bu yüzden bu fotoğraflarda da Kore, Sri Lanka, Vietnam gibi birçok ülkeden fotoğraflar var. 네, 이런 일을 하기 위해서 저는 무슨 일을 하고 있을까 매일매일 그거를 말씀드리려고 합니다. Bu yüzden ben bu işi yapabilmek için her gün ne yapmalıyım onu söylemek istiyorum. 네, 다음이요. 저는 애터미 건강기능식품을 먹으면서 건강해지고 있고요. İlk olarak atomik gıda takviyelerini alarak sağlıklı bir şekilde ilerliyorum. 네, 다음이요. 그리고 애터미 화장품을 쓰면서 이렇게 매일매일 예뻐지고 있고요. Ve atomik kozmetik ürünlerini kullanarak da her gün güzelleşiyorum. 제가 요즘 너무너무 사랑하는 제품, 히노키 클레이 워시오프 마스크팩입니다. 다시 말씀 주세요. 아, 이거 없어요? 네, 없어. 그러면은 지나가도록 하겠습니다. 그리고 다음으로 네, 저는 끊임없이 소비자에게 제품을 전달하고 있습니다. Ve sürekli olarak da tüketicilere ürün deneytip ürün teslimi yapıyorum. 네, 그렇게 했더니 다음이요. 무한 단계 시스템에 의해서 이렇게 뉴질랜드의 파트너 그룹이 나오게 되었고요. İşte böyle ilerlediğim için de sonsuz seviye dediğim şart sistem sayesinde de böyle Yeni Zelanda'da ben bilmeden partnerlerim ortaya çıkıyor. 다음이요. 저는 이 애터미를 더 효과적으로 알리기 위해서 애터미 영상을 보내주고 또 소감을 남겨주면 상품을 주는 이런 프로모션도 진행을 하게 되었습니다. Ben Atomi için daha iyi aktarabilmek için böyle video gönderdiğim, daha sonra o videoyu izledikten sonra bana yorum atan kişilere de hediyeler veriyorum. 이렇게 했더니 한 분의 sobi자가 나도 애터미 사업을 해야겠다라고 결단하고 이분이 말레이시아에서 사업을 진행하게 되었는데요. Böyle yaparken de bir kişi ben de Atomi işini yapmalıyım deyip Malezya'da bu işe başladı. 다음이요. 이분이 저를 이렇게 제가 하는 거를 똑같이 복제해서 말레이시아에서도 똑같이 영상을 보내주고 소감을 남겨주는 이런 소비자를 모으게 됐습니다. Bu kişi de aynı şekilde beni kopyalayarak o da aynı şekilde tüketicilerine bunu göndererek de böyle bir topluluk oluşturdu. 네, 영상 한번 재생해 주시겠어요? 영상 이거 네, 그거 누르시면 되거든요. 오케이. 이게 제가 영상을 이렇게 보내주고 소비자분들이 다 이렇게 소감을 남겨주신 거예요. Böyle videoyu gönderip daha sonra tüketiciler de böyle yorumlar bırakıyorlar. 네, 굉장히 길게 남겨주셨죠. Çok uzun yazmışlar değil mi? 그래서 이분들이 이 애터미 제품을 소비를 하지만 더 잘 알고 쓰니까 더 좋게 느껴진다. 이런 소감들을 남겨주셨어요. O kişiler de tam atom ürünlerini bilip kullanıyoruz ama bunları böyle izleyip bilerek kullandığımızda çok daha iyi hissediyoruz denen yorumları biriktirmişlerdi.
그래서 어떠한 수단과 방법을 가리지 않고 여러분들이 소비자에게 애터미를 제대로 알릴 수 있다면 그것은 여러분들이 사업을 잘 진행하고 있다는 뜻입니다. Yani başka hiçbir farklı bir yönteme gerek kalmadan o tüketicilerinizi çok iyi bir şekilde 네, yönettiğinizde başarılı olacağınız bir iş. 다음이요. 제가 이렇게 전 세계에 많은 분들을 소비자를 만들고 또 많은 분들과 함께 사업을 할 수 있었던 이유는 바로 이 애터미 시스템 덕분이었습니다. Benim tabii ki farklı ülkelerde çok fazla farklı insanlarla buluşarak bu işi iyi yapmamın sebebinin ta kendisi atom sistemiydi. 애터미 회사에서 꼭 무료로 세미나를 진행해주고 우리는 그곳에서 그 나라, 각 나라의 언어로 세미나를 들을 수 있기 때문에 우리는 언어를 못해도 그 나라 언어를 못해도 우리 충분히 시스템을 활용해서 사업을 할 수가 있습니다. Yani şirket tarafından bütün seminerin düzenlenip her şeyin planlandığı ve aslında orada çok fazla kişinin çok fazla tercümanın olup sizin hiç bilmediğiniz bir dilde bile sizin partneriniz varsa aynı anda çok dile çevrilerek yönetilen bir sistem olduğundan dolayı siz hiçbir şey bilmeseniz bile sistem sizin yerinize her şeyi yapıyor. 네, 다음이요. 이렇게 나 대신 일을 해주는 이 세미나를 꼭 여러분들께서도 많은 분들과 함께 참석을 하시기 바랍니다. O yüzden sizin yerinize her şeyi yapan bu sisteme de bir kez bile olsa partnerlerinizle böyle toplaşıp katılmanızı öneririm. 다음이요. 그리고 지금 채널 애터미, 뭐 유튜브 이런 그 채널 애터미나 유튜브에도 많은 그 나라의 각 나라의 언어로 영상과 자료가 올라와 있기 때문에 그런 것들을 활용해서 충분히 사업을 하실 수 있죠. Ve Channel Atomi'de ve YouTube'daki kanallarda da çok fazla video olduğundan dolayı başka bir ülkenin dilini bilmeseniz bile tüm içeriklere sahip olacağınız platform olduğu için yani bu işi çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. 네, 다음이요. 그래서 이제 애터미의 가치와 비전에 대해서 여러분들이 많이 아시게 됐을 거라고 생각을 합니다. Bu yüzden Atomi'nin değerine ve vizyona dair çok fazla şey bilmenizi umuyorum. 신제품이 계속 나오고 있고, 그리고 계속해서 해외를 진출을 하고 있기 때문에 우리 회사는 이 성장이 멈추지 않을 것입니다. Sürekli olarak yeni ürün lansmanları yapıldığından ve yurt dışında ülkeler giderek genişlediğinden dolayı bu işin durması gibi bir şey yok. 네, 다음이요. 그리고 올해 이렇게 회장님께서 전 세계가 다 같이 함께 나아가겠다라는 외침을 하셨기 때문에 우리는 더 많은 성장을 기대할 수가 있게 됐습니다. Tabii ki Park Hang-in'in söylediği gibi dünyanın her yerinde bulunan ülkeler atomiyle aynı anda yükselecekler duyduğumuz için aslında bunu baz alarak çok çok daha iyi bir şekilde çalışmamız ve heyecanlı olmamız gerekiyor. 네, 다음이요. 이제 여러분들이 애터미를 알아버리셨기 때문에 이제 평범하게 살기는 이제 틀렸습니다. Artık atomiyi tanıdığınız için normal bir hayat yaşayacağınızı sanıyorsanız çok yanılıyorsunuz. 여러분들은 이제 애터미와 함께 특별한 삶을 살게 되셨습니다. Artık başkan sayesinde çok özel bir yaşam yaşıyorsunuz. 네, 저는 그래서 이렇게 매달 인생 시나리오를 쓰고 있는데요. Ben de bu yüzden her ay hayat senaryosu yazıyorum. 네, 다음이요. 이렇게 인생 시나리오를 작성을 하면서 인생 시나리오가 하나씩 하나씩 이루어지는 것들을 보면서 진짜 놀라고 있습니다. Böyle hayat senaryosunu yazıp her birinin tek tek gerçekleştiğini görünce çok şaşırıyorum. 생생하게 꿈꾸면 반드시 이루어진다고 합니다. Eğer gerçekten iyi bir şekilde hayal kurup çalışırsanız hepsi gerçekleşiyor. 제가 인생 시나리오 중에 하나가 이제 저는 어머니와 함께 사업을 하고 있기 때문에 어머니와 함께 임페리얼 마스터의 달성을 하는 게 또 한 가지 저희 그 꿈인데요. Benim de hayal senaryolarımda yazan bir hayalden biri şu an annemle beraber iş yaptığım için aslında annemle beraber Imperial Master olmak benim hayalim. 네, 다음이요. 저는 이 애터미 사업이 정말 가족 사업, 진짜 가족이 하면 너무 좋은, 가족이 함께 성공할 수 있는 그런 사업이라고 생각을 합니다. Bu yüzden ben atom işini gerçekten aile gibi, ailenizle beraber olduğunuzda ne kadar zarar alırsanız alın hiç etkilenmeyeceğiniz bir şey olarak düşünerek ve severek yapıyorum. 네, 다음이요. 저는 이제 이렇게 전 세계 100개 도시에서 애터미를 알리고 선한 영향력을 주는 것이 저의 인생 시나리오고요. Artık
국장님 끊겼어요. 다시 말씀 주세요. 전 se계 100개 do시에서 애터미를 알리면서 좋은 영향력을 주는 일을 하고 싶습니다. Ve dünyanın 100 yerinde böyle iyi bir şekilde liderlik yaparak onları iyi bir şekilde yönlendirebileceğim bir iş yapmak istiyorum. 네, 그리고 이 멋진 사진은 몰디브인데요. Burada gördüğünüz fotoğrafta Maldivlerin fotoğrafıymış. 제가 2025년에 이 몰디브를 가서 일주일 동안 쉬고 오겠다는 것도 인생 시나리오를 썼거든요. Ben de 2025 yılında böyle Maldivler'de bir hafta boyunca kafa dinleyeceğim diye düşündüğüm bu fotoğrafı koydum. 근데 이 호텔이 하루 자는데 350만 원입니다. Bu otelde kalmanız için günlük tutar. Çok zor. Basacağım. 350만 원이면은 네, 달러로 얼마예요? 2,700달러. 2700 dolar günlük. 네, 그런데 정말 큰 금액임에도 불구하고 제가 이렇게 꿈꿀 수 있는 이유는 제가 애터미 사업을 하고 있기 때문이겠죠. Tabii ki bu kadar yüksek tutarda bir şeyin hayalini kurmamın sebebi de atom işini yaptığım için. 네, 다음이요. 그리고 이 차 사진은 제가 직접 찍은 건데요. 벤틀리죠. Arabanın fotoğrafını direkt kendisi çekmiş. Arabanın markasını hiç bilmiyorum tabii ki. 제가 이 사진은 이제 태국에서 찍은 건데요. 제가 태국 날씨가 너무 덥고, 어깨도 아프고, 발도 아프고 이럴 때마다 이 쇼핑몰에 가서 이 차를 보고 항상, 마음을 다지고 왔습니다. Bu fotoğrafı Tayland'da çekmiştim. Tayland'da hava çok sıcak olduğundan dolayı sürekli olarak ayakta durduğunuzda her yerinizde sürekli yorgunluk hissediyorsunuz. Ben de yorgunluk hissettiğimde bu AVM'ye gidip bu arabaya bakıp daha sonra tekrardan bu işi yapmaya koyulmuştum. 내가 죽기 전에 반드시 이 차 한 번은 꼭 타고 말겠어 이런 생각을 했었죠. Bu yüzden ölmeden önce bu arabaya bir kez de olsa bineceğim diye kendime söz verdim. 그래서 제가 한번 안에 앉아보려고 했더니 못 앉게 하더라고요. Hocam 다시 말씀 주세요. 제가 여기를 앉아보려고 했더니 직원이 못 앉게 하더라고요, 이 아내를. Ben bir kez içerisine oturayım dediğimde orada bulunan çalışan beni itekleyip hani git buradan diye konuştu. 그래서 제가 꼭 임페리얼 마스터가 돼가지고 꼭 이 벤틀리를 사버리고 말겠다 이런 의지를 다졌습니다. Bu yüzden ben de imperial olduğumda gelip bu arabanın kendisine sahip olacağım deyip oradan uzaklaştım. 네, 그리고 저는 이렇게 수영을 좋아해서 꼭 수영장이 있는 집에서 살고 싶고요. Ve yüzmeyi çok sevdiğim için tabii ki havuzda olan bir evde yaşamak istiyorum. 이런 꿈들을 제가 꿀 수 있는 이유는 바로 애터미 사업을 하고 있기 때문입니다. Böyle hayalleri kurabilmemin sebebi ise atom işini yaptığım için. 네, 앞으로 저의 꿈이 이루어질 것을 너무 기대하고 여러분들께서도 많이 지켜봐 주시고 여러분들도 이런 아주 멋진 꿈들을 한번 꼭 그려보시기 바랍니다. O yüzden bu hayalleri gerçekleştirebileceğimiz bir ortam olduğunu düşünerek sizler de umarım böyle çok çok büyük hayallerinizi bir kez böyle oturup yazmışsınızdır. Mutlaka yazmalısınız. 네, 다음이요. 오늘은 여러분들의 인생에 있어서 아주 가장 젊은 날입니다. Şu an yaşadığınız hayatta en genç güne sahipsiniz. 그러니까 청춘은 지금부터이니까 여러분들께서도 나이 탓, 환경 탓 하지 마시고 당장 애터미 시작하시기 바랍니다. Şu an hayatınızın en genç anında olduğunuzdan dolayı gençliğinizin şu an başlaması gerekiyor. Bu yüzden hiçbir bahane üretmeden şu an başlamalısınız. 네, 오늘 저의 이야기는 여기까지 하도록 하겠습니다. 감사합니다. Benim söyleyeceklerim buraya kadardı. Teşekkür ederim. 감사합니다. yapacağım. 아, 진짜. 애터미에서 태윤 국장님은, 태윤 샤론 로즈 마스터님은 사랑하고 돈, 그리고 모든 나라의 파트너들 모두 다 얻으신 것 같아요. Aslında Sharon Osman Kimsoy'un da sevdiği her şeyi, partnerlerini, böyle hayallerini atom içerisinde kurmuş gibi duruyor. 진짜 어린 나이에서도 이제 현장을 답이라고 생각하고 열심히 정말 두 발로 뛰어다니면서 사업하시는데 진짜 정말 대단하신 것 같아요. Genç yaşında bile sahanın gerçekten en doğru cevap olduğunu algılayarak bu yüzden sahada çok iyi bir şekilde koşturduğu için mükemmel biri. 정말 바쁘신 분인데 오늘 시간 내주셔서 강의해 주셔서 정말 감사드립니다.
çok meşgul biri. Bu yüzden bize bugün vakit ayırdığı için çok teşekkür ederiz. 말씀해 주셨던 것처럼 애터미는 정말 나라도, 나이도, 성별도 정말 현재 직업이 무엇이든 상관없이 부자가 될 수 있게 만드는 사업인 것 같아요. Bu yüzden söylediği gibi de Atomi hangi ülkede olursanız olun, yaşınız ve mesleğiniz ne olursa olsun hepimiz zengin yapabilecek bir araç. 여러분들도 인생 시나리오 있죠? 꼭 작성하셔서 꿈을 이루기 위해 포기하지 않고 열심히 애터미 사업을 하면은 인생 시나리오가 정말 현실로 이루어질 수 있는 게 됩니다. O yüzden hepiniz de hayat senaryosu olduğundan dolayı hayat senaryosunu iyi bir şekilde yazıp daha sonra onun için koşturduğunuzda orada bulunan her kelimenin gerçekleştiğini göreceksiniz. 오늘 다시 한번 강의해 주셔서 정말 감사드리고요. 참석해 주신 모든 분들 모두 감사드립니다. Bugün bize eğitim verdiği için çok teşekkür ederiz ve katılan herkese de ayrı ayrı teşekkür ederiz.